Helo, Elliott dwi. Cael dwi. A dyn ni bod yn cymryd rhan yn chwarel efo Brian. Brian? Ie. Bore yma nathon ni wneud cymharu bore ni heddiw efo bore ddoedd amser y chwarel. A nathon ni sbio ar y gwahaniaethau a beth oedd yn debyg a beth yn wahanol. A beth da ni'n gael heddiw sydd da ni'n cymryd o granted. Ac yn y pnawn gafon ni cyfle i creu ffilm bach, oedd mewn rwyli grwp ni, gwrs gafon ni lladd pobl. Ond mewn cyfle gwych a... Iawn, heddiw yn y bore, gyntaf mi nathon ni oedden ni efo Owain, fi o'n i'n gwneud gwaith ar storïau sydd wedi sgwennu'n. Ac sydd wedi fod yn syniadau go iawn, fi'n gwneud gweithio efo meddwl ymlaen yn ei pen ac o'n gwestiwn amdan hwnna. Wedyn, athon ni at y Jane a nathon ni gwaith efo rif yma cyflwyr. Nathon ni am dro at y chwarel a tu allan nathon ni rif yma gyda rhywbeth o'n gallu gwneud gyda dwylo ni'n llais eich dyn efo darn o lechu yn ffeindio eich awr. Wedyn y pnawn, nath National Theatre Wales wedi gwneud gwaith efo ni, gweithlu. Da ni wedi bod yn gwneud gwaith cydweithio di lot ohono fo. O'n i'n gwneud efo bambŵs mewn partneriaid, ond ni'n gofod dal yn gilydd peidio gadael i bambŵ wisgyn pethau fel la i... Ie, helpu gwaith tîm, really, ie. Da gyd yn bod yn gwneud yn y Diwrnod 2 Prosiect Chwarel. So dyma'r trydydd diwrnod o Prosiect Chwarel ac bore yma nathon ni wneud gweithdy lot o gema lle i ddod i nabod yn gilydd yn well, a nathon ni hefyd wneud gweithdy efo arwydgraffydd sef pennaeth, dwi'n meddwl, Theatr Genedlaethol Cymru, ac nath o fatha neud isa lawr a neud ni feddwl fatha be oedd yn digwydd yn y cyfnod a be oedd fatha y symud a be oedd y cyfnod yn ei olygu bobl. Ynghyd â hynny hefyd nath o neud ni fatha chwarae gema o ran fatha lle da ni'n dod ohono fo, ac o hynna'n cyfynd efo'r thema wrth gwrs o lle pawb yn symud yn adeg cyfnod streic. Ac wedyn yn y pnawn nathon ni wneud lot o geforiaeth efo offerynnau Elliott. Showed the group a basic idea for a work song. Work songs have been around for hundreds of years. A way of passing the time during the day and keeping everybody together in rhythm. Creates an harmony, creates a unity. They would have been such songs being played in the quarries. So yeah, introduce them to a very simple song format, very simple rhythm. Then split them up into groups to get them to think about their own lyrics, what the quarry means to them. And to use that basic principle of a very simple rhythm to keep people together in a group and expressing those things that mean the most to them.